rekomendasi nasi goreng yang enak di Bandung. Nasi goreng Pak Ikin, Jalan Homan 08, Kota Bandung, samping Hotel Savoy Homan Bandung. Bagaimana nasinya, nasi gorengnya? Rasanya enak terus begitu nasi goreng yang kerak gitu tapi enak Pak, enak nasi gorengnya? Hah? enak. Pak? Dari tahun 80-an. Berarti ini dari generasi kedua ya Pak? Makasih ya Pak.